Сифрей Деверим 305. Од тебе шел. Марджапе Муса, у том смислу, ака джава катека права, а што те дика? Само сема кате барота, исто черла пекотаро Муса, лафи. Аки андо рабиско акана текстика, читина, Allah. Течаре. Течаре. Сифер и Деверим, Рабин Шарга Силверштайн. Живот ни се верувал и може да е рекол, анđели кои su служили, говорили su за njim. Окей, идемо дали. Šta je učinio Sveti Blagoslov, neka je on. Uzeo ranu u nosilju i obesio na nebu, nebeskom, i Sveti Blagoslov, neka je on. Odgovarao mu je, hvala, anđeli koji su služili, odgovarali su s njim. I šta su rekli mu? Tora, istina bila je u istima njegove, nepravda se nije našla u ustava njegove, u miru, u pravednosti, mnogo od greha. Idemo dalje, tedika. Kada je Mojsije umro, Sveti Blagosloveni je i rekao anđelu smrti, idi i donesi mi dušu Mojsija. On je otišao i stao pred njega, na šta je Mojsije rekao, gde ja sedim, ti nemaš pravo da stojiš, a ti kažeš, daj mi svoju dušu. On ga je ukorio i udario ga i otišao prezren. Anđeo smrti je otišao i ponovio Mojsijeve reči sve moguće. To jest, devlese, koji je ponovo rekao anđelu smrti, idi i donesi mi dušu Mojsiju. On je otišao na svoje mesto i tražio ga, ali ga nije mogao naći. Otišao je do Crnog mora i rekao mu, jesi li video Mojsije? Zopela ga te pekamberi sallallahu alejhi ve sellem o Crveno more pominje, bin Brežuljka, o Adisi. Otišao je do Crvenog mora i rekao mu, jesi li video Mojsija? On je odgovorio, od dana kada je Izrael prešao posred mene, nisam ga video. On je otišao u planini doline, rekao im je, jeste li vidjeli Mojsija? Oni su odgovorili, Bog razume svoj put, Bog je sakrio za život budući svetu i niko ne zna za njega. Oko Crveno more te puđeli kao Musa. Pošto marđale, evo Musa puđale, a koji rasajalo? Ake. Brežuljka, palem haš, ti kao samo kaj ima gledo ovaka na Fordao, katari me, akita. Da sam bio tamo, pokazao bi vam njegov mezar, pokraj puta, nedaleko od jednog crvenog brežuljka. Емо дори помини бяха алафи. Значи код црвено... Мојсија до Мојсија Читинџа, а уваква опасна гра. Обављајте нужду према истоку или западу, ако бисте избегли вршење нужде у правцу светога места. Халилен, обавинен е нужда премо о исток, премо запад. Сарте избегинен те на черен нужда ко правцо о светотан. Беше ко Телмуди, Вавилонски Телмуд, Барахот 61b, Хадис, Саи Бухари 394, о томи 1. Овако опасно. Мука Волов Коркорис. Ајде ти кака на том 1. Кавол Коркори.
Адиси 394. Кавала колко муклето ти? Триста 392, 94. Аки ема кате. Значи, лапе лафи, обавляјте нужду према истоку или западу, како бисте избегли вршење нужде у правцу светога места. Екано, Пеналаджар испричо нам е, Али Б. Абдулах казао нама испричо е Суфјан и казао нама испричо е Езухри, преневшио од Атеја, Б. Језида, Ел Лесија, он де Буејеба, Ел Енсарија, да е веровесник, саллаллаху алейхи ве селем, казао: Када одете на место где желите обавите неку физиолошку потребу, не окречите се према киблу, ни лицем, ни леđima, него се окренете према истоку или према западу. Рабинско. Сега га не ти? Аш ти кава дрво нешто, кад ти сој сунце на дрво у рају, које дужине путувања од 100 година. Се вако, дрво у рају, које дужине путувања 100 година. Рабински тест, постојање раба, 15.6, Сахи Бухари, 3.2.5.1. 3.2.5.1. Од ваша е тоа трито томи. 3.2.5.1. Не, както е тоа? 3.2.5.1. Си капа на ријакари. Бука као двојгер. 3.2.5.1 на некате. О, штарту томи е кова. Вашето. Као трито. Аке тоа штарту, качи ги нема кова. 3.2.5.1. Пет-7, 5-2. Значи, дрво у рају која е дужина путувања 100 година. Постојање раба 15.6, кој Талмуди сито текст одестро, а Сахи Бухари 3.2.5.1. 3.2.5.0, 3.2.5.1. Испричу нам е Ревах П. Абдул Мумин, каже нама испричо Језид Б. Зуреј, каже нама испричо Сеид преневши од Катедеја, кој казал, испричо нам е Енес Б. Малик ради Аллаху ан, да е веровесник саллаллаху алейхи ве селем казал: у џенету постои дрво испод чијег би хлада коњаник путувал 100 година и не би ga прешал. Како да најдеш? Пет животиња кои се могу убити под било којом околности, уклучујучи и освештаним ситуацијама, а една од нив е бесни пас. Пан животиње, колашајте му дарен, ко било околностија, уклучујучи окојаки свесно ситуација, а олендар тано е ке мо џукло. Телмуди, Шабат 12.1b, Сахи Бухари 3.3,
3-3-1-4. Тедика. 3-3-1-4. Тедика се пенела ми. Пенела пан животни о рабинја вачерен. 3-3-1-4. Гари певал. 1-4 катето лошај. Акета. Исприча нам е Муседет, каже нама, je ispričao Jezid Bezurej, kaže, nama je ispričao Mamer, prenevši od Zuherija, on od Uvereva, on od Ajše radi Allahuan, da je verovesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao. 5 vrsta štetočine koji se mogu ubijati u haremu. To su miš, škorpion, lunja, gavran i pas koji napada ljude. Телмуди исто, аки го Телмуди не вечери улендер, аз ти кажа. Ама овдела лякана, ем соте куачере, аз ти кажа панаек. Ти кажам, у Телмуди делале, ја, гаш сета, акава еден исто, акава исто, акава хадиси ја оленгере, ти кажам, ака те само ко Телмуди сар делале, ко рабинско Телмуди. Аз ти кажам, аз ще да ради да помня, окей, Рабин Белави. Ja, kad temo tavenom buđene, Vačerija džare, Allah i ova izjava se slaže mišljenjem Rava Hune, jer je Huana vidio osobu kako ubija stršljene šabat i rekao mu jesi li završio sa ubijanjem svih stršljena, to su dva životinje. Mudrac se upoznao zmije, škorpiju, ako ih je ubio, jasno da je dogodila pre njega. I dok ih ne ubio je jasno da se, kad te navedini pan životinje, među njima je pojela pitanje, tim škorpija, baro hadisi koronenda kao kitorova čerena, rekao rabin, rekao što se kuće rabina, kad te da ne ođuklo, diktum negde akava, ama baro koronenda akava hadisi. Ali sao rabinja so la lengere mudricija, objasnjena sa kad te la panč životinje stara, kad te so penala panč vrsta životinje su varanite mudari. Znači, od tebe šela ko rabinsko, kuven tu men diken, proverine na kavaka diken, karaken ca. A šti kav samari? To je to. Znači, ako je bešela, sad se penđum, ako je hadisi ko Buhari, 3-3-1-4, ole su to mi tamo o štartu, a ko rabinski tekst, to jest ko Telmudi, Šabat 121b. Šabat 121b. Evo to te, pupre. Makate. Morao se ti je. Mhm. Pa mu dar to je nikad. Adamovi sina i si, najpravednije generacije bili su one ranije, što ti pomaže kada si mrtav na bogatstvu, na rodbini samo tvoja dela, oni koji budu u raju ješće u Behamotu i Levitijanu, ako ovo bike mu kova sova čere pekamberi sallallahu alejhi ve sellem, ako hadisi da nisi,
Небеско дрво читинџамле путuje од 100 година. Улазак у рај дозволено или су вам сви греси опроштени ако вам умру мала деца. Ако вада не хадиси сија на 66-56, ајде вика. Акватано ко ефтато томи, ме мислина. Ефтато томи. Ја, катета ме мислина, 66-56, ја. 66-56. Акта. 66-56. Натала пан. 56. 58, 57, макетано. Диси. Акате. Испричу нам е, Исмаил каза мене, испричу мали, пренеши од Ибн Шаба, он од Ибн Мусеба, он од Ибн Хурейра. Аллаху посланик саллаллаху алейхи ва салем реко, коjem god musliman umre troje dece, pa to je strpljivo podnese, neće ga doteći vatra, osim toliko koliko se obećajne ispuni. Диксу и сикоро ленда јакава, диксу и сикоро ленда јакава. Када човек почини грех први пут и покае се, опрости. Други пут му опрости. Треći put mu oprosti. Кај писинија канакава, арабијски текст Јома 86b. Хадиса и Бухари 7507. Ајде вика. Ко крај, ако негде, 75:0. Абдурахман Еби Амр, кој каза, чуo сам Ебу Хурейра, кој каза, чуo сам веровесника саллаллаху алейхи ва салем, каде е реко, бузорало ланцо си ли? Бузорало ланцо, чаве. Оу, ника начин джолако. Леле, маршал. Бузорало ланцо, ако. Кој опрашта грехи или кажемо за njega. Zato opraštam mome robu. Prošlo je neko tog vremena koliko je Allah htio, pa je taj čovjek počinivši ponovo greh ili je pogrešio. Rekao je gospodaru, pogrešćam ponovo, počinivši greh pa mu oprosti. Allah je rekao, zna li to moj rob, da ima gospodara koji prašta grehe i kažemo za njega. Zato opraštam mom robu. Od tada je prošlo ponovo vremena koliko je Allah htio da prođe, pa je ovaj čovjek ponovo pogreši greh. Po treći put rekao, gospodaru, pogrešio sam, ponovo počinivši greh, pa mi je oprosti. Allah je rekao, zna li to moj rob, da ima gospodara koji traži,
кој опрашта грехи и или кажнjava за njega. Zato opraštam mu робу, нека ради šta hoće. Ау, нека ради šta hoće. А ќе тamo граку šta окова, доставише себо вала виде наштиви. Алейкум салам неки.